le lit clos. D'abord, cet humble lit ne me dit pas grand-chose. À parler franchement, il n'était pas trop beau. Avec son coffre usé qui servait d'escabeau, et ses rideaux fanés de percaline rose. Mais il avait un air d'extrême honnêteté. Puis, tout paraît charmant, celui qui navigue. En dépit de son âge, il tenta ma fatigue, et je m'applaudis fort lorsque j'y fus monté. Ah, le cher lit, cassé comme un bon patriarche, confortable pourtant, moelleux, presque douillet, les rudes draps, fleurant la lavande et l'œillet, l'oreiller du repos, si doux après la marche. On est là comme un moine dans son petit couvent. Rien ne vous pèse plus des choses de ce monde, et, le cœur endormi dans une paix profonde, on écoute au dehors tourbillonner le vent. La mer, à quelques pas, déferle sur la grève, et son chant monotone et large vous poursuit. Elle parle plus franc au tomber de la nuit. En cet abri rustique, on comprend mieux son rêve. Tant d'êtres primitifs ont dormi dans ses draps, tant de marins partis pour la grande aventure, tant de durs laboureurs, tant d'hommes de nature, gagnant leur pauvre vie à la force des bras. Simple, ils n'étaient pas de ceux-là qu'on acclame. Leur dévouement obscur, on les a méprisés. Mais ce lit, confident de tant d'espoir brisé, a gardé, j'en suis sûr, une part de leur âme. C'est lui qui, par un soir trop vite évanoui, accueillit le hardi jeune homme avec sa douce. Il leur a fait un nid plus tendre que la mousse. Leurs honnêtes baisers l'ont souvent réjoui. Il a connu le trouble et l'abandon des vierges. Il fut l'ami des vieux et leur dernier soutien. Il a vu la naissance et la mort du chrétien. Il finira lui-même à la lueur des cierges. Et comme je partais pour l'éternel azur, avec ces braves gens et leurs vertus cachées, les images de saints, près de l'âtre accrochées, parurent tout à coup se détacher du mur. Je vis venir à moi des bonhommes de plâtre, peinture lurée de vert, de jaune et de carmin, et tous me saluaient, tous avaient à la main la crosse de l'évêque et le bâton du pâtre. L'un surtout souriait avec aménité. C'était un beau vieillard à la barbe fleurie. Je reconnus le clerc de la Vierge Marie, le pasteur et le juge, ivres de vérité. Il regarda mon lit avec des yeux d'ancêtre. Son regard sans malice avait mille douceurs. Et celui devant qui tremble les oppresseurs parla divinement en ce cadre champêtre. Que tu viennes de France ou d'un monde inconnu, que tes pieds foulaient la plaine ou la montagne, mon fils, je te salue au nom de la Bretagne. Entre sur mon domaine et sois le bienvenu. Nos genêts d'or, nos clairs ajoncs, nos blanches roses, si tu comprends leur âme, enchanteront tes yeux. Notre mère te dira le secret des aïeux. Écoute-la parler, elle sait bien des choses. En ces bois où le siècle est à jamais banni, tu pourras entrevoir un coin du grand mystère. Un charme d'innocence est resté sur ma terre. Elle peut sans effroi contempler l'infini. Peut-être portes-tu quelques pensées frivoles. Laisse échapper, mon fils, cet oiselet doré. Souviens-toi que ce sol est un lieu consacré, d'où, comme un pur encens, la prière s'envole. Pense à ceux que la vague a naguère engloutis et qui t'ont précédé dans cette humble demeure. Elles aussi souriaient aux délices de l'heure. C'est l'espérance aux yeux que tous étaient partis. Mais quand un vent de mort secouait leur voile, leur cœur au sacrifice était déjà tout prêt. Ils ont baissé la tête et, sans même un regret, se sont évanouis dans la paix des étoiles. Songe à ces laboureurs qui creusent leur sillon, sans se lasser jamais, dans la pierre ou le sable, à tous ces travailleurs que la fatigue accable, à ces bœufs, patients et doux sous l'aiguillon. Ils ne se plaignent pas, rien ne les décourage. Leur âme a la candeur et la foi du ciel bleu.
pour oublier leur peine et monter jusqu'à Dieu. Il leur suffit d'entendre un oiseau dans l'orage. Toi que hante, à cette heure, un souvenir mortel, regarde ces vaillants et prends-les pour exemple. Dépouille ton orgueil à la porte du temple, agenouille ton cœur devant le pur autel. Le chagrin qui t'oppresse est pareil aux mouettes qu'emporte sur la mer le vent qui rajeunit. Puisses-tu, délivré des pièges du maudit, redevenir enfant avec les alouettes? Vois, la Sainte Bretagne a pour toi revêtu sa parure d'ajonc, son manteau de bruyère. Un esprit bienfaisant respire dans ses pierres. De ces 1000 fleurs d'or s'exhale une vertu. C'est un rêve d'argent qui bat le pied des roches. D'angéliques parfums s'élèvent du ravin. Et, comme un frais écho du royaume divin, dans l'azur infini passe le chant des cloches. Oh mon fils, c'est ici la terre de beauté. C'est le pays d'amour où le soleil se couche. Si quelque chant léger s'envole de ta bouche, qu'il soit fait d'innocence et de simplicité. Ainsi soit-il, pensais-je, et soudain je m'éveille. Qu'est-ce donc? À ma porte apparaît un jour cru. Avec sa barbe d'or, l'évêque a disparu, mais son accent breton m'est resté dans l'oreille. Ô bonhomme élouri, vous enseignez l'amour, la vertu du lit clos opère à sa manière. Mais voici désormais une âme printanière, une âme de granit, avec des fleurs autour. C'est un cœur très gaurois qui bat dans ma poitrine, un large cœur, sincère et droit, qui ne ment pas. J'emplirai mes poumons du bonheur de là-bas, et je me fleurirai les yeux d'algues marines. J'étais l'indifférent qui ne s'attache à rien, le mauvais ouvrier qui meurt de sa paresse. Les cloches de la mer comprendront ma détresse et m'apprendront peut-être à faire un peu de bien. La fraîcheur de la lande a passé dans mon être. J'ai franchi la rivière et sauté l'échalier. Les calvaires m'ont fait un salut familier. Tout le charme d'Arvor m'entoure et me pénètre. Je ne demande plus que la douceur du chant. Si j'ai des ennemis, je n'en veux à personne. Je suis l'oiseau qui vole et l'angélus qui sonne, pour le sage et le fou, même pour le méchant. Et voici, grâce à Dieu, ma plantureuse hôtesse, qui m'apporte la goutte et le cidre mousseux. Encore au lit, dit-elle, êtes-vous paresseux? Comment ne pas répondre à tant de politesse? Bretagne hospitalière et franche, à ta santé, aux filles de Trégor, à tous ces rudes hommes, comme eux, je rends hommage au noble jus des pommes. J'étais déjà breton, sans m'en être douté.